hu li cas na? Xeem dab tsi? Xeem Lauj los? Tsawg xyoo na? 18 ntag. Facebook hu li cas na? Ntev zoo lawm. Koj hu li cas? Tsawg xyoo lawm? Tsawg xyoo lawm ne? Koj kawm tiav dab tsi los lawm? Los plis nyaj tris, ua zaub mov los? Koj nyob qhov twg tuaj? Thab Npawm tuaj. Facebook sau li cas? Ua tsaug na. Koj hu li cas na? Ha? Es los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob qhov twg tuaj? Tsawg xyoo lawm? 18 xyoo ntag. Facebook sau li cas? Facebook sau li cas? Facebook sau li cas? Li ko xwb los tsis muaj nam xab kus nrog los? Sau li ko xwb tas los? Ua tsaug na. Nyob zoo, nyob zoo. Nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Vaj. Hu li cas? Li xeem Vaj. Facebook hu li cas? Facebook sau li cas? Tsis laib ntev dhau lawm. Koj ne? Hu cas na? Facebook. Mas Yaj. Tas li ko xwb los? Ntawv Askiv. MAI, MAYA. Thank you. Hu li cas? Sab na los xeem dab tsi? Ok, thank you. No yog rau lub zos Npab Khu no ne, dhau Thoj Thoo ntawm hav. Hais, koj hu li cas? Hnub los hnub xeem dab tsi? Xyooj los? Tsawg xyoo xwb? 15 los? Koj tus Facebook sau li cas ne? Yeeb Xyooj los? Me nyuam hluas nkauj hu li cas? Suab xeem dab tsi? Hmoob Yaj los? Facebook sau li cas? Nkauj Suab Yaj los? Koj hu li cas na? Ntxawm. Tos ntsis kuv txav rau nej tsis pom koj lawm. Ok, Ntxawm xeem dab tsi? Hmoob Tsab los? Facebook sau li cas na? Nkauj Hmoob Ntsuab los? Nej yog Hmoob Ntsuab los? Ok. Ua tsaug. Tsawg xyoo xwb na? 14 los? Ua tsaug. Hu cas na? Hnub. Hnub dab tsi? Hnub Xyooj. Facebook hu cas na, siv qab na? Yeeb Xyooj. Ok, thank you. Thov thaij koj tus hluas nkauj ib pliag tso na. Hu li cas? Paj Nag xeem dab tsi? Hmoob Lauj los? Koj tsawg xyoo na? 14 los? Wow, me nyuam ntxhais xwb. Facebook sau li cas na? Suab Nag dab tsi? Cia li xwb los? Ok, thank you. Neb lub zos hu cas na? Npab Phu los? Ok. Nyob laj vaj Thaj Thoom thiab Thaj Viam los? Ok. Nej cov ntxhais no tas no xwb los? Muaj tsawg tus? Yeej tsis muaj tsawg tus li ha. No xeem dab tsi ne?